Sathi khani itu sai thakibo dei. Jua hapta te olop choto choto thakise, ita kiman dangor hoi ase ami dekha di ase. Iman dangor hoise. Sai thakibo aro ki ki thakibo ami dekhai di ase. Kopi ba bari ba. Iman dangor. Aro murcha pi pakishe, ulabole time hoise. Ulabole time hoise murcha pi. Wow. Isor laga kismat. Murcha ekdum bhal ase, sai thakibi. Wow. Aro bekun khan bi guti ulaishe. Muki pi kimani bhal ase. Bap re bap. Muki pi 20 feet thakibo nishina ase. Wow. Wow, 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 wow. Bap re bap. Wah, cucumber bi bhal ase. Yate kiman thakibo ami sabo. Wow. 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 Aro aji ami Nagada loi jabole ase. Ami ki loi jabole ase, dekhai dibo ami. Ami ki ki loi kena rakha ase, ki loi jabole ase, dekhai dibo. Bapre. Wow. Thimi kümsüji sünalho. Thimi kümsü ampe alhono kümgha pe süsükhi kewa. Ai, etu khan sob loi jabole mon thakile bi আমি একলা হৈছে, উপায় নাই। নেক্সট ডেতে লৈ যাব কালি পৰশু। Ai khu kipthi kivi. Naga dal kimani bhal ase, Isor morom pra. Ami loi jabole ase tu. Loi jabo, loi jabo. Ai, itu pakhi kene jabole ase tu ekdum bhal ase. Khali ekta nohoi kene tu bosta te bi ase tu. Bosta te imani loi jabole ase tu. Bapre, ami ekla ekdum bhari ase hoile bi upai nai. Loi jabo lagibo aro kali porson tu pani girile tu diktar ase. Loi jabo. Etu khan pocha tu morom lage tu. Video hipau shipe pelo akeu ye Alhou kükümgha nono akha ajüsü no azükini sheno mla phetha pheno ipe pa ye kümtsü no ishi khochulu kepu thime kivi Alhou no sükeu ye pepme pesü khulunani ke pi kümtsü lau piyelo ani. Video hipau ithikulu kümtsü khülo kümgha keu shi apeni ningu akiniu no kusholu keu shini. Bye.